Nei, við verðum að geta hræst. Já. Þetta er svona. Undarlegur mæting er yfir gafstu mig. En manna hljóður og hryggbrotinn, ég rópa nú á þig. SOS, ást í neyð, en þú getur bjarga mér. SOS, bara leið, aldrei hjarta mitt að landi ber. Bara færi á vonarvörn í vesalind og svall. Andvaka sjúkur af sálarkvöl, ég send út neyðarkall. SOS, ást í neyð, ein þú getur bjarga mér. SOS, aðra leið, aldrei hjarta mitt að landi ber. Bara pa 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 p